Kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na daw mga tugang Biyernes pungunyan, petsa 15 sa bulan ka na Nobyembre 2024. Inipom sa tuyang bareta alas 12. Asin akong sinong magiging tagapagbareta, Mardilab daing iba. Enot sa headlines katong dirakulang mga bareta sa lado lokal. Biyay ka mga lunadan sa Bicol Region, mantinidong normal sigon sa LTO Bicol. Land travel ka mga pasiring sa Visayas sa Mindanao na maagi sa Matnog Port dahil napigtugutan. DTI Albay siniguro na sufisyente asin nasa tama ang presyo kan mga basic necessities sa tao kang preparasyon kan bagyong Pipito. Kandaan kang gobyerno provincial kan Albay kay bagyong Pipito siniguro kan gobernador Quick Response Fund kan probinsya nasa 23 million pesos na sana. Sa pag-ibakwar sa mga residentes na nasa high risk kasing J.O. Hazard, ipinag-ordina kan LGU Legazpi atap na pagtaunin food packs ipinagmando. Sa lado nasyonal, sobra 300 apektado ngunyan kang bagyong Nika asin Ophel sigun man sa NDRRMC. Hagyat ni dating Presidente Duterte sa ICC, propaganda man sana. Mantang posisyon kang Pilipinas sa West Philippine Sea, mantinido sigon kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Presyo kan lada, puminakol na sa sobra 500 pesos kada kilo. Sa ibang nasyon, Israel, naglansar ng airstrike sa command center kan Islamic Jihad armed groups kan Lebanon. Sa lado ng Karawati Sports Team Cone, inako na nadipisilan makahanap ng Final 12 para sa second window kan FIBA Asia Cup. Yan ang headlines sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Normal ang biyahe kan mga lunadan sa Bicol Region. Ini ang piglinaw kan Land Transportation Office o LTO Bicol Assistant Regional Director Vincent Nato Alagad. Dahil napigtutugutan ang land travel kan mga public utility vehicles as in rolling cargos pasiring sa Visayas as in Mindanao na maagi sa mga pantalan sa riyon, partikular na sa Matnog Port sa Matnog Sorsogon. Pigpaliwanag sa DCGB News ni Nato na makalihis na ibandera ang sigla number 1 sa nagkapirang parte kan riyon. Automatic ang suspension kang biyahe ka mga lunadan pandagat kung kaya pig-implementar ninda ang nasabing kasuguan para maibitiran ang halawig na pila asin congestion nin mga bikulo sa luwas kan mga pantalan. Sinabi kan Assistant Regional Director na basado sa pinakang ultimong datos na nakuha niya, nasa 297 rolling cargos stranded na ngunyan sa Matnog Port dahilan kay ni posibleng ipotob ang pagbalik sa point of origin ka mga bikulo na mabiyay pasiring sa Visayas para maibitiran man ang pag-stranded kay ni sa laog kan Bicol Region. Tinawan nito ni Nato na kaipuhan na malinig asin maiwas ang mga tinampo para sa makaskas na pagtransportar nintabang asin iba pang relief operation sa mga lugar na maapektaran kan bagyong Pipito. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Yan tanto siniguro na kang Department of Trade and Industry Albay Provincial Office sa publiko na estable ang supply ka mga produkto kaibanan ang basic commodities o necessities asin mantinido ang presyo kay ni mantang naganda ang gabos para sa paraning bagyo. Sinabi ni DTI Albay
na basado sa indang monitoring sa mga mayor na establishmento as in supermarket sa probinsya, sufisyente pa ni stock kan mga pangenot na pangaipo arog kan mga pagkaon, tubig asin iba pa as in madura ni sagod sa tulong simana. Katagod kay ni inakusahan o kaya inabisuan man kan ahensya ang gabos na magkalma asin ibitaran ang panic buying dahil ang mga lokal na nagnenegosyo handa sa siring na sitwasyon. Mantang sinda ang padagos man ang nagmamonitor sa supply asin pamnisyuan sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Sa ibang baretang lokal, nasa 23 milyon pesos na sana ang Quick Response Fund kang probinsya kan Albay. Yan ang sinabi ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bungao sa DCGB News kung saan pon kan siya mag-asumir sa pwesto bilang gobernadora. Nasa 43 milyon pesos na sana ang pondo asin ang iba ginamit para sa response kan nakaaging bagyong Christine. Sinabi ni Bungao na ang sitwasyon kan pondo na ipaabot niya na kay APSIMO Officer in Charge, Engineer Dante Baclaw, asin sinabi na in kaso maubos ini kay puan na mainformaran ang Office of the Civil Defense para sa pagkakaigwa nin financial depletion para makapagtaon ng tabang ang gobyerno nasyonal in kaso may raot ng panahon na maglaog sa probinsya bago matapos ang taon 2024. Sa ibong kayo ni sinabi ni Bungao na handa na ang mga barangay, lokal na gobyerno maging sinda sa probinsya sa maraot na panahon dara kang bagyong Pipito. Sinabi ni Bungao na enot na niyang ipinag-orden ang suspension kang klase kaswapon asin ang trabaho man sa mga opisina kang gobyerno ngunyan aldaw kung kaya wala ng rason ang si isay man na day makapagpreparar. Ipinangapudan ni Bungao sa Lambang Albayano ang pagsunod sa mga abiso kan otoridad para sa pagrealisar kan zero casualty sa probinsya. Sinugo na ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. ang City Disaster Risk Reduction Management Office asin mga kapitanes kan 70 barangay na identify ang mga pamilyang naka-star sa high risk asin geohazard area asin iibakwar ang mga ini sa mga salbadong lugar. Sinabi ni Garbina kasuhapon sa ginibong pre-disaster risk assessment meeting, nagpayag ng kandaan ang Department of Education Schools Division Office Legazpi tanganing ipasubli ang mga eskwelahan para sa mga maibakwar na pamilya. Dugang pa kan alkalde na magkakaigwaman ng inventaryo asin prepositioning kan mga ekipahe kan syudad kay bana na ang mga dump trucks asin ang pagmando sa City Engineering Office para sa pagkondukta ng declogging asin tree pruning. Ipinangapudan ni Garbin sa mga Legaspeño na dahil na tagas pa ang payo kung di maibakwar na dahil dahil man dapat maibugtak sa peligro ang buhay ka mga frontliners asin rescuers. Sinabi ni Garbin na tatawan tulos ni mga food packs ang mga pamilyang nagibakwar bago pa man mag-abot ang bagyo bilang asistensya kan sa indang konsumo mantang nasa evacuation center. Nangapudan man ang alkalde sa mga Legaspeños na magpreparar, magibakwar kung ginakaipuan asin magpangadyi. Gigibuon mo niya na hapon kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay ang pag-ibakwar ka mga residentes kan barangay Buhatan, Alimsog, San Isidro, asin Lidong sa anom na evacuation center sa munisipyo. Ini ang sinabi ni Alcalde June Aguas bilang preparasyon sa posibleng epekto kan bagyong Pipito kung saan sayang tinawanin doon na dahil dapat maging kampante ang mga Domingueños asin dapat na maging handa sa gabos na oras lalo na ang mga bantad sa peligro kan baha, landslide, pagbulos ng lahan asin ang storm surge. Sigong kay Aguas, target nindaan zero casualty kung kaya ipinag-orden na niya sa Santo Domingo Municipal Police Station ang pagdakop sa mga personang mabayular sa iyang orden na liquor ban asin curfew poon mo niyan aldaw sagod sa Domingo sa pagsasabing dapat na 100% nakatutok ang gabo sa preparasyon kan sa indang mga pamilya asin para sa indang kaligtasan. Siniguro man ni Alcalde Aguas na nakanda man ang mga itataong tabang daylan na in place na ang mga goods na itatao sa mga apektadong pamilya.
Maabot sa 52,000 ang mga pamilya na kumpuesto nin sobra sa 172,000 na individual halis sa 11 munisipyo asin syudad kan Albay. Ang piglalauman na iibakwar ngunya na aldaw dahil sa posibleng pagbulos nin lahar halis sa pamitisang kang bulkan epekto kang bagyong Pipito. Sigun ni kay Albay Public Safety Emergency Management Office o APSIMO Officer in Charge Engineer Dante Baclao kung saan posibleng mag-abot man nin 400,000 na individual ang mabalyo sa salbadong lugar dahilan sa pagbaha. Sobra 168,000 ang maapektaran kan landslide asin 300,000 na individual naman ang dahilan sa storm surge. Sinabi ni Baclao na maigot ang saindang pagbantay sa kusog kan Paros asin uran darakan bagyong Pipito. Mientras na siniguro man ang kaandan ng probinsya sa magiging epekto kay ni sa mananlain na sektor. Sa ngunya nagkapadagos ang preemptive evacuation sa mananlain na munisipyo asin syudad kan Albay. Sa dagdag pang baretang lokal, inaktibar na kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO ang sendang contingency as in disaster preparedness measures as in task force para masiguro ang padagos sa pagtaon ng serbisyo pati na ang kaligtasan ka mga membro konsumidores dahil sa peligrong dara kan bagyong Pipito. Sigun sa ALECO, nakamobilize na ang response teams na kumpuesto kan mga linemen, technical as in maintenance personnel sa kada branch as in piganda naman ang mga ekipahe sa materyales na kaipuhan. Bilang parte kang preparasyon, nagkondukta naman in right-of-way clearing activities, pag-inspeksyon as in thermal scanning ka mga substation, distribution lines as in iba pa para malikayan ang dakulang distroso kang bagyo. In kaso man magkaigwan ng pagkawara nin supply ng kuryente dahil sa bagyo, tinawan nin prioridad o tatawan nin prioridad kan ALECO ang pag-restore kini lalo na sa mga critical na pasilidad. Katakod kini pinagiramdom kamandahamiento sa mga miyembros konsumidores na i-secure ang mga appliances, magpreparar ng emergency kits, day magdukot o ibitaran ang mga putol na linya ng kuryente asin magantabay sa mga biso sa pagikan sa indang official Facebook page. Sarado ang outpatient department ng Bicol Regional Hospital and Medical Center ngunyan Aldao, Nobyembre 15, para sa Bicol Cancer Center and Heart Station. Ilang tinawan anunsyo kan BRHMC bilang pagganda sa peligro kan bagyong Pipito asin para maan sa kaligtasan kang gabos. Sa ibong kini mantinidong bukas ang emergency department para sa mga emergency cases mantang mapaluwas ta sa nasinda din abiso kung noarin mabalik asin gigibuon ang mga naka-schedule na appointments asin check-ups. Pinag-aktibar na ang Police Regional Office 5 ang sendang reactionary standby support force kay banan ang search, rescue and retrieval team asin quick response team dahil sa patakot kang bagyong Pipito. Sigong kay PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, makusogan sa indang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno kay banana ang mga sa indang mga disaster risk reduction and management offices para sa pagtaonin tabang kung kinagaipuhan. Siniguro ni Dizon na preparado sa iyang mga personahes para sa deployment asin pagtabang sa relief operation. Pigabisuan man ang gabos na maging handa asin aramon ang mga anunsyo kan otoridad para sa kaligtasan kan kagabisan. Asaro pang baretang lokal, nagpautob na ning curfew ang gobyerno provincial kan Sorsogon sa bilog na probinsya, epektibo at tiyan alas 6 ng Banggi. Ini ang naging orden ni Gobernador Boboy Hamor Kua kung saan o kaya Boboy Hamor kung saan basado sa Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Advisory Number 4 dahil sa peligro kang bagyong Pipito dapat na po alas 6 ng Banggi ang mga residentes dapat nasa laugdakan sa indang mga residensya. Pigubawalan na ang pagbiyahe ka mga pampubliko sa pribadong bikulo apera sa nasa mga emergency situation. Dapat man mag-operate o magbukas ang gabos na mga establishmento
o kaya di naman dapat na mag-operate o magbukas ang gabos ng mga establishmento asin mga opisina apera na sa imbulto sa disaster response asin iba pang essential services. Hinagad ni Amor ang kooperasyon ka mga sorsuganon para man sa indang kaligtasan. Bagatugang primerong parte ang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ang syuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, apektado ang totalmenteng 309,518 na individual o katumbas din 85,415 na pamilya sa nagkapirang riyon sa Luzon dahil sa nagpagrapado ka nakaaging bagyong Nika asin bagyong Ophel. Sa datos ka National Disaster Reduction and Management Council o NDRRMC, nairehistro ang mga apektadong pamilya sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol asin Cordillera Administrative Region o CAR. Maabot man sa sobra 26,000 na individual ang mantinidong nasa mga evacuation centers, mantang may sobra 19,000 na individual na paramentas na nakikidago sa ibang mga lugar. Sa ngunyan, duwa na ang napabareta na nalugadan sa Central Luzon sa tao kang pagrapado kan duwang magkasunodan na bagyong tuminama sa nasyon ngunyan na Nobyembre. Mientras na inireport man kanahensya na puminakol na sa kabilugan na 320,658,934 pesos ang kantidad kan danyo sa sektor kan infrastruktura sa Central Luzon. Nasa sobra 2,000 ang karungan na naraot sa nakadaklan na iristo sa Cagayan Valley. Kabilugan na 153 na road sections at 91 na mga patulay ang naapektaran dahilan sa pagbaha. Nagkapadagos man ang distribusyon ng ayuda kan gobyerno sa mga apektado kan kalamidad na uminabot na sa sobra sa 10.646 million pesos na kantidad ng relief assistance. Bako sinsiro asin propaganda sana ang nagyat ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC na magdigdi sa Pilipinas asin po na ang investigasyon kontra sa iya sigon kay dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Sinabi ni Carpio, ang bagay na ni kanaputon may kinaraman sa reaksyon niya manong udigdi. Sigon kay Carpio na araman ni Duterte na di basta-basta makakalaog sa Pilipinas ang ICC para punan ang drug probe. Magiramduman na sa pagdangog kang Kamara kang gobyerno o kaya kang Nobyembre 13, sinabi ni Duterte na hahampangon niya ang mga magiging resulta kan investigasyon kan ICC asin kapag napatunayan na guilty siya, handa siyang magpalapa sa karsel. Suminakat na sa sobra 500 pesos kada kilo ang presyo ng lada sa nagkapirang saudan. Ang pag-aumento sa presyo kan lada nanotaran matapos ang sunod-sunod na bagyong luminaog sa Pilipinas. Gikan sa 50 pesos, nagitaas ng presyo kan lada sa 550 pesos kada kilo. Dahil din niluluwas na 500 pesos ang initaas kang presyo kan lada sa laog sana ni nagkapirang aldaw.
Mantinido ang sitwasyon at yung posisyon kan Pilipinas sa West Philippine Sea o WPS kasunod kan pagpasar kan Philippine Maritime Zone Act as in Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na nagtataonin doon sa maritime territory kan Pilipinas susog sa international law. Payag ina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos na ipapod kan China ang embador kan Pilipinas na nakadestino sa sendang nasyon para magpayag nin pagkontra sa duwang bagong ley na inikan Pilipinas. Kan sinabi pa na tinawanin doon kan China ang sa indang pagkontra sa posisyon kan Pilipinas sa WPS maging ang sa indang pigsasabing sovereign territory sa riyon. Sigon sa Presidente Deng Bago Digdi, asi mantinido pa manggilaray ang posisyon kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa iba pang baretang nasyonal, nagsumitir ng proponidong lakdang si Akbayan Party List Congressman Percival Sindanya para ipagbawal ang pagtindog ng mga parking space o kaya pagtindog sa mga parking space tanganing di makaparada saan ibang motorista. Siraram kang propestong Mindful Parking Act House Bill 1076 papatawanin 2,000 na multa ang mga mabayular sa primerong pagkakataon o first offense. Sigon sa impormasyon, kung sa giraray na magsuway, ang penalidad magiging 5,000 pesos na multa asin suspensyon in lisensya sa pagmamaneho nin anong na bulan. Sa katulong bayulasyon, ang multa maitaas ng 10,000 pesos asin kakansilaro na ang lisensya kan pagmamaneho. Ang mga tagsadiran ng parking establishments na mapalyar na ipotob ang polisiya, papatawan man impon sa 10,000 pesos sa good 50,000 pesos na multa. Kinumpirmar kan Philippine National Police o PNP na dinara sa ibang ospital si KOGC leader Pastor Apollo Kibuloy. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jen Fajardo na iniluwas o kaya kan Philippine Heart Center si Kibuloy para darahon sa Philippine Children's Hospital dahil sa nagkapirang test. Ini dahil bako available sa Heart Center ang nasabing test kaya paramenta sining dinara sa nasabing ospital. Matapos ang eksaminasyon, tulos man na ibinalik sa Heart Center si Kibuloy. Si Kibuloy matinir sa Heart Center sa Good Sabado, Nobyembre 16, asing kay puwan man ining ibalik sa PNP Custodial Center bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, ipinag-orgulyo kan Israel ang matriyumpo na airstrikes ninda sa Damascus, Syria. Pinuntirian ninda digdi ang mga command centers kan Palestinian Islamic Jihad armed groups sarong dakulang kawaran sa militant groups ang matriyumpo nindang operasyon. Magiramduman na nanindugan ng Israel na dahil sinamapundo sa target sa mga kuta o pigtataguan kan mga Hezbollah group. Sa lado ng Karawati Sports, inako ni Gilas Pilipinas coach team ko na madidipisilan nining magpili nin Final 12 na masabak para sa second window kan FIBA Asia Cup. Sinabi kay nina in kaso magkaigwa ng problema dahil sa injury si Justin Brownlee, isa sa salida tulos ninda si Ainge Kwame. Ang 6'11" na dating Ateneo de Manila University star, iyon sa mga backup kay Brownlee dahil kabisado na kay niya mga hero kan Gilas. Base sa FIBA ruling, sa na dapat na naturalized player na posibleng magkawat o kaya pwedeng magkawat sa kada nasyon. Ipinagnaglalauman ang Gilas coach na magiging healthy asin dahil anuman na injury ang mga players kini sa pagpuhon kang kawat ninda sa maabot na Nobyembre 21 asin 24. Sa tuyang bareta sa siyensya sin teknolohiya, Banana Tex ang apod sa bagong innovative material na gibo sa batag o abaka bilang pansalida sa polyester asin iba pang plant-based na tela asin para gibo na bado. Bag asin iba pa. Ang technical textile gibo sa leaf stem kan abaka ang raw fiber gigibong manipis na papel sagod sa maging pinong torsido
asin proseso para maging 100% na biodegradable canvas, mantang ang mga zipper asin buckles totalmente recyclables. Pag luma na ang bag, pwede nang ibugtak sa kataning kan puonin abaka asin matutunaw ini para magsirbing abono kan batag. Istorya na iiba. Sa satuyang espesyal na istorya, sarong ina sa Texas, USA ang nakapag-restore ng world record matapos na makapagdonar ng rinibong litro ng breast milk o gatas kanina para sa mga premature na umboy. Si Alice Ogletree, 36 anyos ang nagpuon na magdonar nin kan 2010 matapos na maaraman ang manungod sa pangangaipo ka mga premature babies nin breast milk. Ang sa iyang donasyon, ginibo sa Mother's Milk Bank sa North Texas kung saan ang kada ounce nin gatas ang napapakinabangan nin tulong premature na aki. Pero kani, nagtao man siya nin gatas sa iyang mga amiga sa Tiny Treasures Milk Bank sa Kabilugan. Nakapagdonar si Alice nin sobra sa 2 milyon o kaya 2,645.58 litros nin breast milk na maging dahilan man para makuha ang world record na largest donation of breast milk by an individual. Para kay Alice, ang donasyon nin gatas an sa iyang pagi para makatabang sa ibang o kaya sa ibong kan limitadong kakayahan sa pinansyal. Flashback. Nobyembre 15 kan taon 1895, 1895 kan napundo ang publikasyon kan La Solidaridad dahilan sa kakulangan ng fondo. Ang diaryong La Solidaridad pinunan kan Pebrero 15, 1889 o 1889 sa Barcelona, Spain, kung sa'y nagserbi ning paagi sa mga propaganda sa laog nin 5 taon. Si Graciano Lopez Haina ang naging primerong editor kaini, kung sa'y nagtitipon nin mga ideya para sa demokrasya mientras na nagapailing kan pag-aabuso ka mga Espanyol o Kastila sa manlain-lain na probinsya. Nagkapira sa mga nagkontribuyir sa pagsurat sa dyaryo sinda Marcelo del Pilar bilang Plaridel, Jose Rizal bilang Laong Laan, Mariano Ponce bilang Naning Kalipuk Lako, Tikbalang, Antonio Luna bilang Tagailog, Jose Maria Panganiban bilang Jumapa, Pedro Paterno, Antonio Maria Ridor, Isabelo de los Reyes, Isabelo o kaya Eduardo Dilete, asin Jose Alejandrino. Mga tugang, yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 bareta, pero kuwanta po ang pag-asa para po sa kamugtakang gastuyang panahon. Hello pag-asa, marinapon po. Yes, good afternoon sir, marinapon sa DCGB. Ini po ang latest update na manungod kaning ginabantayan ng bagyo na si Pipito. So kasi bago pong alas 5 aga, ini si Pipito ay severe tropical storm. Ngunyan pong alas 11 ning aga, ganap na po siyang typhoon. At ganap na po siyang typhoon at base sa available data kang pag-asa ay possible pa siyang mag-rapid intensification. Nasa 630 km east ng Giwan Eastern Samar na po siya ngunyan, 10.6 degrees north, 131.5 degrees east. May maximum sustained wind siya na 130 km per hour at gustiness up to 160 km per hour. Moving westward po siya sa bilis na 30 km per hour. Bahagyang bumili siya compare kaninang alas 5 na 25 km per ora. So sa ngunyan po nakataas na ang signal number 2 sa mga lugar ng eastern portion ng Northern Samar, ang Mapanas, Gamay, Palapag, Lapinig at northern portion ng eastern Samar, ang Arteche, Oras, San Policarpio, Dolores, Tipapad at Maslog.
Number 1 po, signal number 1, ang halos buong probinsya kang Kabikulan, ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, maging ang southeastern portion ng Quezon Province at iba pang bahagi kang Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Biliran. So, ini pong si Typhoon Pipito, habang umuusad ang oras ay umuusad din po ang pagrani niya digdi sa Kabikulan. So, bagaman po mga sa Sabadong aga, yun ang nearest niya digdi sa Northern Samar as typhoon, at habang binabaybay niya ang coastal areas, karani digdi sa Sorsogon, sa Rapu-Rapu, maging digdi sa south of Catanduanes, ay possible siya na mag-develop from typhoon to super typhoon. At matago siya digdi sa coastal waters along Karamoan, east of Camarines Sur, and then by Sunday na aga, digdi sa coastal waters kang Camarines Norte. And onwards, pasiring siyang Infanta Quezon, Calabarzon, NCR area. So, pinapatayidan ta po ang sa tuwing mga kababayan na magpreparar kita ang gawa ng makusog ining bagyo. Magpreparar kita sa risk na darakani ang heavy rainfall, severe wind, pagbuso, makusog na duros, as in storm surges, lalo na po sa mga coastal areas, including ang flash floods and landslide prone areas. Yes po. Apa, Ma'am Ruth, ano rin pwedeng makamati kita digdi kay maraot na panahon sa probinsya ng Albay? Ay, yung actual po sir na Opo. mamamatita, mga more or less Sabadong aga po matita na ni sir. Sabadong Although aga. nearest siya digdi sa Northern Samar. Mhm. Opo. Okay. So ano yan, may tatamaan digdi sa tuya sa Bicol na daga o kaya Literal na maagi sa to ang bagyo, posibleng mag-iba lang siya ng landfalling area. Sa ngunyan, ang tinutumbok niya south of Catanduanes. South of Catanduanes. Opo, pero sa cone of probabilities, apektado po gabos ang Kabikulan. Ayun, opo. So, ano ni, magpadagos pa ining makusog. Opo, sir. Okay, ano ang nakakapugol sa iya para day umitaas ning diretso tabi sa west-northwest? Ano po, sir? Ano ang nakakapugol sa iya tabi sa ano yan, day siya nakakaitaas? Usually kasi, sir, ang trend kang bagyo, araw talaga kani, it just so happen na itong high, igwa talaga dyan. But usually, ang manifestation kaning HPA di sa may Japan ay common sa season na ini. Kaya ang tendency talaga kang bagyo, pag mababa siya, is that pasiring digdi sa Tuya or sa Eastern Visayas. Iyong. So, yes po. And ang possible recurve niya, pakalagpas na ng Bicol. So, yung decision na pakalagpas niya ng Cam Norte, kung mapa-west siya or mataas siya, pasiring naman ng Norte. Opo. Ma'am Ruth, peraan diametro kay ning bagyo? 380 po, sir, dahil nagbago. And 380. Since nasa dagat pa siya, expect na possible na maglawak pa siya. Ayun, opo, posibleng maglawak pa. Hindi po ito diametro, radius. So, Radius, ang 380 is 2. radius. Opo. Naku mo, laog. Laog pa lang Nasa kita. 706. Yes po. Laog yun talaga ang pala sinasabi nito, ko. We keep on emphasizing, we always ask for landfall area na to the point baka na may misinterpret kang sa tuyang listener na bako lang nakafocus dapat duman sa landfalling area, but rather sa kabilugan kang apektado kang bagyo. Yes. Although pag ini tumaas, ning dikit pa, although nasa cone of probability, dahil mabago ang track niya,
mataas, dikit mababa lang siya, pero ang direksyon niya the same. Pwedeng ma-spare kita kaning half na, if you will imagine the circle, yung half niya, yung first and second quadrant niya dito sa may east side, possible na manalasa siya sa kadagatan lang. So, ining first half, yung third and fourth quadrant ang makakasakop sa tuya. Ayun. So, pag bumaba siya, sir, both, all quadrants ang possible. Kaya compare kasuhapon, medyo nagtaas ng dikit. Opo. Ma'am Ruth, ano Pero yun the eh? same direction siya. Opo. Ano yun eh? Dakol na darang uran? Expect na po na may pag-uran na dara ini. But then, we validated, mag-i-issue kami ng mga rainfall advisory pre-hourly. Once Ayun. na nagpuon ang pag-uuran. Opo. Dahil typhoon category na po ini, ano na ang sa tuyang pagtataon ng abiso? Pirang oras na po? Sa ngunyan, nasa kadagatan pa siya, 6 hourly pa kita, sir. 5 6 hours p.m. pa ang kita. masunod. Opo, opo. Once na magrani ini sa summer, 3 hourly na po kita. Opo. Okay. Ma'am Ruth, salamat po maritami. Mabuhay ko mo sa pag-asa. Okay, salamat po. Thank you very much. Mga tugang Ma'am Ruth Pakala, agang pag-asa sa DOST Regional Forecasting Center para po sa pinakang latest na kamugtangan po kang panahon. Naging bagyo na pong ganap si Pipito. Mag-ingat po kita, kabos. Yung cone of probability talaga pong data maiwasan. Dahil man kita tamaan mga tugang kang mata, pero ano yan, kabanga, halos laog kita ang bilog na Bicol region. 380 ang radius. Ano po? So, kung dyan yan sa may south of Catanduanes, laog-laog ng gadyon. Ingat na lang po tabi. So, yan po ang kabilugang kambareta nato. Magpreparar po kita. Mag-andam. Tangani po na kuning kasuman rumapado yan. Nasa ligtas na bugitang lugar. Sendo ka, boss. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo